Nekabuna wikeire asensemo yebimanyererio gokwariganira ito chake asentira yo bwekera nuko rwase county ya Nyamira awaseki nayo kwamereria obobuyibwaye mu bungo West Mogrango Steve Mogaka egyo kyabetege go ikiwano yorenge koliyekero gekyo Rogers Muturi nigo kyabake gotegererwa awase Steve Mogaka baga gwikira nabo syo bwekigambero eriyo kwegerera nigo baga kwereneria amaborio aho namange tigatego natwariganire no muri kayito rwase county ya Nyamira Monkey. Ekina yo kwamereria obubwibu Mbunge West Mogrango Steve Mogaka nigo kyagendera ase koti enene ya Nyamira. For this list, all the affidavits filed herein and where witnesses did not testify are hereby ordered expunged. Ase Mbunge West Mogrango Steve Mogaka aikera nabo sibwekegamberio elinde kwegerera obubwibwaye. Egati amaborio aboriwa nokorwa obumanyi bwaye igoro yoko bagweto bauti egati ekikura kyagetwa sekerokyo Mbunge nebirogo binde buna obo MCA ase ebituo bya Nyamira primary nyakiore nebituo binde. At paragraph 46 of your affidavit, you have explained the difference of votes as being as a result of stray ballots. Is that still your position in court today? Look at your paragraph 46. You have explained the difference. Ase omuske Steve Mogaka ateba ekeirerete okobagweto bauti nechikura chia saregete. You still, in paragraph 50 of your affidavit, call them stray ballots. Is that the correct word? That's one of the explanations. I'm not better. I mean, IBC is better placed to explain. Boigo naboli gwakorwa amachibu igoro yokobe kwa wetise inabagent ba ODM gwetani oyomo asi form cha 34A etuchabete chigo icho ligwa ase ebituo byo gwa kachikura. I can also see two names appearing as Jubilee. Which party sponsored you? Mheshimiwa? Jubilee. Jubilee. What is your explanation now that you had one agent in each polling station to these two stations and an example of 8 others where 2 Jubilee agents signed? Ensemo ya Steve Mogaka nate batabwati obumanyi ekyo kirerete okoba kwa bagent gwetani oyomo abo baitoreti ba ODM asebitu ebiyo gwakachikura. The theory and the siaga that you have brought to my attention, and those agents signed. If others chose to also call themselves Jubilee, the merrier. Ogosaba kwabe kunensemo yo Maswali noko lingoli gukwa masakara ye chikura elinde komanya obwene. Do not be misled by my colleagues, my lord, to make a finding that the prayer for scrutiny had been abandoned when you did not make an order that it had been abandoned. You are the final man in this courtroom. Engana omona chekina kiare wa kiare ateba na chikorwa okonasa gwetera omutandao chitariki emeronge bere na isano nemo chomotienyi oyo. I can deliver the ruling virtually on the 26th and then thereafter give directions that may be a consequence of the ruling. Kurwa sama gacho ye koti enene ya Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi. Mbia mono muri kayito Job Maangi